now. Yeah. Speed up, everything up. Remember, on $100 too. Go buy, let them pour a lot now, little bit. Alaska, Alaska. Driver. ອາລາສກາຍາມເຊົ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີ.